Penyebaran virus COVID-19 yang menular dengan cepat, maka pentingnya kita untuk memutus rantai penularan mulai dari diri sendiri. Hal ini merupakan sesuatu yang wajib saat ini. Virus corona adalah kumpulan virus yang bisa menginfeksi sistem pernapasan. Pada banyak kasus, virus ini hanya menyebabkan infeksi pernapasan ringan seperti flu dan batuk. Penularannya sangat mudah. Hingga saat ini, penelitian menyebutkan bahwa virus penyebab COVID-19 ditularkan melalui kontak dengan tetesan kecil atau droplet dari saluran pernapasan yang dikeluarkan pada saat batuk atau bersin. Oleh karena itu, langkah sederhana yang dapat kita lakukan yaitu dengan menjaga etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan tisu. Atau dengan lengan baju bagian dalam. Hal ini agar virus tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. 2. Segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. 3. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau hand sanitizer. Ayo, terapkan etika batuk atau bersin yang baik dan benar untuk melawan penyebaran virus corona.